hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Za'gengh hiuv mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie se Ziouc Jiem En orqc, aengx maaih qangx nzuonx daaih caux jienv mienh muoz-doic hoqc Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih. Dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz, ih zanc mbuo daaih taux Gaa^laa^tie da'5 zaang yiem da'5 yiemc mingh taux da'10 yiemc orqc. Mbuo hoqc jienv daaih naaiv buonv Ging-Sou yiem Gaa^laa^tie da'1 zaang daaih taux ih zanc da'5 zaang, yiem da'5 yiemc mingh taux da'10 yiemc. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi daaih mbuo manc-manc doqc liuz aeqv, zaah mangc naaiv yiemc Ging-Sou maaih haaix nyungc dongh njaaux mbuo yaac bun mbuo duqv hoqc hiuv yaac dorh daaih longc yiem mbuo nyei ziangh maengc orqc. Ndau wuov Gaa^laa^tie da'5 zaang da'5 yiemc mingh taux da'10 yiemc oc, mienh muoz-doic aac. Yiem Ging-Sou yiem da'5 yiemc jiez gorn hnangv naaiv gorngv, Mv baac mbuo maaih lamh hnamv oix duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo ziouc longc sienx fim kaux Singx Lingh jorm hnyouv nyei zuov, weic zuqc mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Jiex gaatv nyei leiz fai maiv jiex gaatv nyei leiz maiv tengx haaix nyungc. Longc jienv nyei maaih nduqc nyungc hnangv. Se oix zuqc maaih sienx fim biux mengh cuotv daaih bun laanh hnamv laanh. Zinh ndaangc meih mbuo sienx duqv longx, haaix dauh dangv jienv meih mbuo, nduov meih mbuo maiv gan zien leiz? Nduov meih mbuo se maiv zeiz Tin-Hungh, weic zuqc ninh heuc meih mbuo daaih. Mv baac waac gorngv diqv dien bingv zoux bun ziangh ndunh njuov butv nzengc. Mv baac yie kaux Ziouv sienx dingc meih mbuo caux yie maiv oix maaih ganh nyungc hnyouv. Jiuv lunc meih mbuo wuov dauh, maiv gunv dongh haaix dauh, zungv oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo laengz jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Ziouv Tin-Hungh, puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo zaangc meih. Meih longc meih ganh nyei douc waac mienh, Baulo, fiev naaiv buonv Gaa^laa^tie daaih, weic njaaux taux yie mbuo lungh ndiev mienh. Yiem Baulo nyei lungh ndiev taux ih zanc ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, duqv doqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac benx Ziouv ganh fiev daaih nyei waac. Yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh, dongh Ziouv paaiv daaih nyei Singx Lingh tengx porv mengh naaiv deix Ging-Sou oc, Ziouv aac. Tov meih ganh tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv koi yie mbuo nyei hnyouv haih mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. Yaac tov Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie nyei nzuih longc meih nyei bou haih fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac yaac zunh naaiv deix zien leiz, weic bun mienh muoz-doic haih duqv orn hnyouv yaac duqv ceix ninh mbuo nyei lingh wuonh sienx fim haih fingv jiez daaih. Ziouv aah, tov meih ganh caux yie mbuo gorngv waac. Tov meih ganh njaaux yie mbuo. Tov meih ganh porv mengh bun yie mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv maiv daan gorngv nyei mienh, zunh doz nyei mienh caux muangx nyei mienh. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv ganh benx yie mbuo nyei fin-saeng dorh yie mbuo mengh baeqc oc, Ziouv aah. Yie mbuo laengz zingh meih, Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en orqc, bun mbuo duqv maaih qangx yiem naaiv bungx nqoi nyei hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo ndau wuov yiem camv norm guoqv deic-bung bungx nqoi nyei fai ndau wuov maaih baengh orn nyei duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc se gorngv mbuo buatc fienx, mangc fienx nor, mbuo buatc mangc fangx duqv haiz ziex norm guoqv. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev za'gengh aqc haic, kouv haic. Norm baav guoqv oix zuqc buangh zuqc mborqv jaax nyei ziangh hoc, fai norm baav dorngx buangh zuqc kouv ga'naanh, maiv hungh hec haih duqv hoqc Ging-Sou fai muangx Ging-Sou nyei waac. Mv baac mbuo laengz zingh Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en bun mbuo Iu-Mienh ih zanc se weic Ziouv nyei en bun mbuo haih maaih qangx duqv zoux leiz-baaix, maaih qangx duqv gapv zunv, maaih qangx doqc Ging-Sou, maaih qangx hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei domh en, yaac bun qangx yie mbuo, yie yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung bungx nqoi nyei haih ndau wuov zunh doz fai porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih, fai ndau wuov maaih qangx duqv caux jienv mienh muoz bangc naaiv dienx taaih hoqc Ging-Sou nyei waac. Naaiv se benx Ziouv nyei hnamv yaac benx Ziouv nyei en bun taux mbuo Iu-Mienh orqc. Yaac tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic dongh ndau wuov maaih hnyouv oix hoqc hiuv yaac jorm hnyouv nyei muangx Ging-Sou nyei waac. Ih zanc mbuo daaih taux da'5 zaang da'5 yiemc mingh taux da'10 yiemc. Mbuo buatc taux longc jienv jiex dongh Baulo duqv gorngv taux se maiv zeiz jiex gaatv nyei leiz fai maiv jiex gaatv, mv baac longc jienv jiex se nduqc nyungc hnangv, oix zuqc maaih sienx fim biux mengh cuotv daaih bun laanh hnamv laanh. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh, yie oix gorngv taux maaih sienx fim biux mengh cuotv. Mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv fai mbuo sienx nyei ndau wuov Tin-Hungh fai sienx Ziouv Yesu naaiv, se gorngv mbuo sienx nyei jauv maiv biux mengh cuotv yiem mbuo laanh hnamv laanh nyei jauv, fai yiem mbuo nyei maengc nor, bun cing mbuo nyei sienx fim se hnangv nor, mv zeiz benx zien sienx fim ei Ging-Sou njaaux. Weic naaiv sienx fim oix zuqc biux mengh cuotv yiem laanh hnamv laanh. Oix zuqc biux mengh cuotv bun mbuo duqv buatc, bun mienh haiz, bun mienh haih mangc duqv buatc gorngv wuov laanh mienh maaih sienx fim. Weic naaiv maaih waac naaic taux mbuo lungh ndiev yietc zungv mienh muoz-doic. Meih hnamv daaih meih nyei maengc biux mengh cuotv bun mienh duqv buatc taux meih nyei sienx fim nyei fai? Meih sienx nyei jauv bun mienh haih mangc buatc meih nyei sienx fim nyei fai? Weic naaiv ih hnoi mbuo seix lomh nzoih caux jienv daaih mangc, ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Maaih sienx fim biux mengh cuotv nyei se gauh longc jienv jiex jiex gaatv nyei fai maiv jiex gaatv nyei leiz. Maaih sienx fim biux mengh cuotv nyei mienh se hnangv haaix nor? Ei jienv Gaa^laa^tie da'5 zaang da'5 mingh taux da'10 yiemc. Da'yietv oc, da'yietv norm dorngx Ging-Sou gorngv yiem da'5 yiemc, mv baac mbuo maaih lamh hnamv oix duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo ziouc longc sienx fim kaux Singx Lingh jorm hnyouv nyei zuov. Baulo fin-saeng duqv porv mengh duqv mbuox taux Giduc mienh lengc jeiv yiem Gaa^laa^tie Saengv nyei zuangx jiu-baang, dongh ninh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu liuz, ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh oix ceix fuqv nyei jauv. Ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh wuov. Baulo gorngv, longc sienx fim kaux Singx Lingh jorm hnyouv nyei zuov. Weic naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo maaih Singx Lingh, maaih sienx fim, ninh mbuo kaux Singx Lingh jorm hnyouv nyei zuov. Maaih lamh hnamv zuov taux Tin-Hungh oix daaih nyei hnoi, zuov taux Tin-Hungh goiv yienc ninh mbuo nyei maengc, zuov taux Tin-Hungh nyei fuqv goiv yienc ninh mbuo jiu-baang hnangv haaix. Maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv se gorngv ih hnoi meih caux yie caux Baulo juangc norm sienx fim biux mengh cuotv nor, mbuo oix zuqc kaux Singx Lingh jorm hnyouv nyei zuov. Weic naaiv mbuo maaih sienx fim, mbuo maaih nyei sienx fim oix zuqc kaux Singx Lingh biux mengh cuotv, mbuo kaux Singx Lingh jorm hnyouv nyei laanh hnamv laanh. Yiem da'6 yiemc, weic zuqc mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, jiex gaatv nyei leiz fai maiv jiex gaatv nyei leiz, maiv tengx haaix nyungc. Longc jienv nyei maaih nduqc nyungc hnangv, se oix zuqc maaih sienx fim. Longc jienv se maaih nduqc nyungc hnangv, oix zuqc maaih sienx fim biux mengh cuotv daaih bun laanh hnamv laanh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi mbuo gorngv mbuo benx Giduc nyei mienh, fai mbuo benx gorngv sienx Yesu nyei mienh, maaih sienx fim nyei mienh oix zuqc biux mengh cuotv yiem laanh hnamv laanh nyei jauv, kaux Singx Lingh jorm hnyouv nyei laanh hnamv laanh. Naaiv biux mengh cuotv bun taux gorngv mbuo se benx maaih sienx fim nyei mienh. Ih hnoi se gorngv meih haih hnamv mbuo nyei win-wangv, haih hnamv dongh maiv haih hnamv nyei mienh, fai mbuo haih hnamv dongh zoux hoic mbuo nyei mienh, bun cing gorngv mbuo maaih sienx fim. Yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix dauh haih hnamv ganh nyei win-wangv, haih hnamv dongh zoux hoic zoux doqc mangc piex mbuo nyei mienh. Weic zuqc baamh mienh nyei hnamv, lungh ndiev nyei hnamv se maiv haih hnamv naaiv nyungc mienh. Mv baac se gorngv benx Tin-Hungh nyei hnamv, benx Yesu nyei hnamv, benx mbuoqc horngh haic nyei hnamv, benx Ziouv Yesu zoux gong nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo haih hnamv hnangv Yesu hnamv mbuo nor, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh, dongh mbuo corc zoux win-wangv, dongh mbuo corc ngaengc Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac hnamv mbuo. Naaiv nyungc hnamv se biux mengh cuotv yiem mbuo nyei maengc nor, bun cing wuov laanh mienh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, bun cing wuov laanh mienh za'gengh maaih zien sienx fim. Weic zuqc ninh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, maaih Yesu nyei hnamv, dongh haih hnamv win-wangv, dongh haih hnamv dongh mangc piex mbuo nyei mienh, haih hoic mbuo mienh, ging borqc mbuo nyei mienh. Naaiv nyungc hnamv yiem wuov laanh mienh nyei maengc nor, bun cing wuov laanh mienh maaih zien sienx fim. Weic zuqc naaiv nyungc hnamv mv zeiz baamh mienh haih zoux duqv. Naaic se benx Tin-Hungh nyei hnamv, dongh zoux gong yiem Singx Lingh daaih. Mienh muoz-doic, se gorngv haaix dauh yiem naaiv baamh gen maaih naaiv nyungc hnamv, haih zoux duqv bun cing wuov laanh maaih sienx fim dongh biux mengh cuotv. Naaiv yaac se dongh Baulo fin-saeng fai dongh Ziouv Tin-Hungh oix zuangx Giduc mienh. Yiem Gaa^laa^tie Saengv nyei zuangx jiu-baang sienx Ziouv nyei mienh aengx caux mbuo ih jaax hnoi nyei zuangx Giduc mienh, oix zuqc biux mengh cuotv kaux Singx Lingh jorm hnyouv laanh hnamv laanh. Da'nyeic, maaih sienx fim biux mengh cuotv se gauh longc jienv jiex. Jiex gaatv fai maiv jiex gaatv se sienx wuonv maiv bun nduov. Yiem ndau wuov da'cietv yiemc, zinh ndaangc meih mbuo sienx duqv longx, haaix dauh dangv jienv meih mbuo, nduov meih mbuo maiv gan zien leiz? Nduov meih mbuo se maiv zeiz Tin-Hungh, se weic zuqc ninh heuc meih mbuo daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zinh ndaangc sienx duqv longx, Baulo gorngv caux ndau wuov Giduc mienh fai caux dongh zipv naaiv zeiv Gaa^laa^tie nyei yietc zungv zuangx jiu-baang yiem Gaa^laa^tie Saengv. Ninh fiev naaiv zeiv fienx mingh taux dauh norm-norm jiu-baang dongh yiem Gaa^laa^tie Saengv, mbuox taux ninh mbuo gorngv, zinh ndaangc meih mbuo sienx duqv longx naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Zinh ndaangc dongh Baulo cuotv mingh zunh kuv fienx mingh tengx ninh mbuo jiez gorn sienx Yesu nyei ziangh hoc, ninh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu nyei ziangh hoc, ninh mbuo sienx duqv longx gan Baulo njaaux nyei jauv, ninh mbuo sienx nzengc gorngv ninh mbuo zoix yungz daaih se kaux Ziouv Yesu duqv bungx nqoi, duqv sienx kaux Ziouv Yesu tengx ninh mbuo duqv njoux. Naaiv se zien leiz dongh ninh mbuo sienx duqv longx. Ninh gorngv, zinh ndaangc meih mbuo sienx, haaix dauh dangv jienv meih mbuo, nduov meih mbuo maiv gan zien leiz? Liuz nqa'haav Baulo duqv mingh zunh kuv fienx yiem camv norm jiu-baang, camv norm saengv, camv norm mungv. Liuz maaih mienh bieqc jiu-baang, maaih mienh bieqc daaih yiem naaiv deix jiu-baang liuz, hnangv nor, nduov ninh mbuo guangc zien leiz. Zien leiz naaiv se haaix nyungc? Zien leiz naaiv se maaih sienx fim biux mengh cuotv nyei zien leiz. Zien leiz naaiv se gorngv taux sienx kaux Ziouv Yesu duqv yietc liuz nyei maengc nyei zien leiz, dongh ninh mbuo zipv daaih yiem Baulo njaaux zunh kuv fienx liepc jiu-baang nyei ziangh hoc. Mv baac nqa'haav hingv maaih mienh nduov bun ninh mbuo guangc naaiv norm zien leiz. Lengc jeiv longc jienv jiex dongh Baulo nuqv jienv njaaux yiem Gaa^laa^tie se hnangv nor, se dongh Yiutai Mienh gorngv oix zuqc longc jiex gaatv nyei leiz zorpc jienv. Sienx liuz Yesu yaac oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Naaiv deix benx jaav nyei nduov zuqc jiu-baang, nduov zuqc sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv Baulo cingx daaih gorngv, naaiv deix nduov nyei leiz maiv zeiz dongh ninh mbuo zipv daaih nyei zien leiz. Weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo sienx nyei ziangh hoc, Baulo zunh nyei kuv fienx se hnangv nor bun ninh mbuo goiv hnyouv zipv Yesu benx Njoux Ziouv, longc sienx fim nduqc nyungc hnangv, maiv zeiz oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Weic naaiv ih zanc maaih mienh daaih nduov. Weic naaiv Baulo cingx daaih gorngv, ninh mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx bun nduov, weic zuqc ninh mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc. Yaagorpc Sou da'yietv zaang 13 yiemc gorngv haaix nor, haaix dauh zuqc nduov baamz zuiz maiv dungx gorngv Tin-Hungh nduov yie baamz zuiz. Maaih ziex nzunc mbuo baamh mienh zoux zuiz, mbuo ngopv Tin-Hungh fai gorngv Tin-Hungh nduov mbuo, hoic mbuo zuqc baamz zuiz. Nduov meih mbuo se maiv zeiz Tin-Hungh, weic zuqc ninh heuc meih mbuo daaih. Baulo mbuox sienx Yesu nyei mienh gorngv, zien-zien Tin-Hungh maiv nduov haaix dauh, weic zuqc Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, heuc mbuo daaih sienx ninh, ninh hnangv nor haih nduov. Mv baac dongh mbuo zuqc nduov naaic, Yaagorpc aengx porv mengh gorngv weic zuqc Mbuo zuqc nduov se weic zuqc haaix nyungc? Yaagorpc porv mengh yiem 14 yiemc, mv baac mienh zuqc nduov se laaix ganh nyei hnyouv hanc, ziouc yuoqc ganh mingh baamz zuiz. Hnyouv hanc haaix nyungc se beiv maaih jienv sin nor, yungz cuotv daaih benx zuiz mi'aqv. Zuiz hlo daaih ziouc bun wuov dauh mienh zuqc daic mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, Yaagorpc porv mengh gorngv mienh zuqc nduov se laaix ganh nyei hnyouv hanc ziouc yuoqc ganh mingh baamz zuiz. Zien nyei fai? Mv zeiz Tin-Hungh nduov mbuo baamz zuiz. Mv zeiz Tin-Hungh seix mbuo, mv baac weic zuqc mbuo maaih hnyouv hanc, mbuo maaih zuiz nyei hnyouv, maaih zuiz nyei fiem-fingx, maaih hnyouv hanc nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih zoux bun mbuo haih leih go baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, zoux daaih bun mbuo sienx maiv wuonv. Weic zuqc naaiv cingx daaih zoux bun mbuo zuqc nduov. Mbuo jangx zuqc Aa^ndam Ewaa zuqc nduov nyei ziangh hoc, weic zuqc ninh maaih hnyouv hanc, oix ceng-hlo, hnyouv hanc oix hnangv Tin-Hungh, oix seix, maiv oix muangx Ziouv nyei waac. Weic naaiv cingx daaih zuqc nduov, zeiz nyei fai? Fih hnangv nyei, yiem gorn hnangv nor zuqc nduov, mbuo baamh mienh daaih maaih naaiv norm eix leiz, mbuo cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo cingx daaih zuqc qiemx kaux Tin-Hungh nyei qaqv, kaux Singx Lingh nyei qaqv, cingx daaih haih sienx duqv wuonv. Yaac mbuo zuqc hiuv gorngv mbuo baamh mienh maaih hnyouv hanc haih hungh hec zuqc nduov, cingx daaih oix zuqc simv nqoi, zuqc tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv, aapv jienv mbuo nyei apv eix, cingx daaih bun mbuo hnangv nor zanc-zanc hiuv duqv ganh haih ndiqv zuqc ndorpc, zanc-zanc hiuv duqv ganh haih baamz zuiz, haih zuqc nduov, haih zoux zuiz, cingx daaih tov Tin-Hungh beu goux jienv mbuo, zanc-zanc qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo. Baulo porv mengh yiem Gaa^laa^tie Sou gorngv, zuqc nduov nyei jauv se hnangv diqv dien bingv zoux bun njuov ziangh ndunh butv nzengc hnangv haaix. Diqv dien jaav leiz haih hoic zuqc zien sienx fim fih hnangv. Weic naaiv Baulo nuqv naaiv porv mengh se, se gorngv mbuo funx jiex gaatv nyei leiz longc jienv, dauh dauh oix zuqc jiex gaatv nyei leiz zorpc jienv zien leiz dongh mbuo sienx kaux longc sienx fim hnangv wuov nor, hnangv naaic haih zoux bun mbuo nyei sienx fim ndortv mingh, haih zoux bun mbuo nyei sienx fim benx jaav mi'aqv, maiv zeiz zien sienx fim, dongh kaux Ziouv Yesu duqv njoux hnangv. Weic naaiv cingx daaih haaix nor, Baulo nyei eix leiz se oix zuqc kaux sienx fim nduqc nyungc longc jienv jiex, kaux Ziouv Yesu hnangv, dongh njoux mbuo, tengx mbuo. Naaiv nyei zien sienx fim, dongh biux mengh cuotv yiem laanh hnamv laanh nyei jauv, biux mengh cuotv yiem mbuo mienh nyei maengc goiv yienc tiuv naaic se bun cing wuov laanh mienh maaih zien sienx fim, dongh yiem Ziouv Yesu Giduc wuov. Setv mueiz Baulo sutv zunv yiem da'10 yiemc ninh gorngv, sienx fim biux mengh cuotv se gauh longc jienv jiex jiex gaatv fai maiv jiex gaatv, gauh longc jienv jiex mbuo ei mbuo zoux nyei kuv sic, se sienx dingc. Sienx fim oix zuqc sienx dingc. Yiem da'10 yiemc, mv baac yie kaux Ziouv sienx dingc. Meih mbuo caux yie maiv oix maaih ganh nyungc hnyouv. Jiuv lunc meih mbuo wuov dauh, maiv gunv dongh haaix dauh, zungv oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Baulo gorngv, yie kaux Ziouv sienx dingc. Mienh muoz-doic, meih ni kaux Ziouv sienx dingc nyei fai? Yie ni, mbuo sienx, mbuo kaux Ziouv sienx dingc fai? Mbuo kaux Ziouv mv baac mbungh mbienv. Mbuo kaux Ziouv, mbuo sienx Tin-Hungh mv baac hnangv nor, ih hnoi sienx dingc njang hnoi guangc, ih hnoi sienx dingc njang hnoi hnangv nor, mbungh mbienv fai? Fai ih hnoi meih sienx dingc mv baac dieh hnoi meih mv hiuv duqv za'gengh zien fai jaav? Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc ziex dorh mienh dongh sienx Yesu laengz nzuih nyiemc sienx Yesu ih hnoi, mv baac setv mueiz hnangv nor, jiex mingh maiv lauh yietc hlaax yietc hnyangx, jiex mingh camv hnyangx deix maaih camv nyungc ging-borqc, maaih camv nyungc daaih nduov mbuo hnangv nor, ziouc mbungh mbienv, weic zuqc maiv maaih sienx fim dongh sienx dingc. Weic naaiv oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mienh muoz-doic ih hnoi dongh muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Se gorngv meih benx yietc dauh dongh Giduc mienh, dongh sienx Tin-Hungh liuz laengz zingh Tin-Hungh, mv baac tov Tin-Hungh tengx meih, oix zuqc bun meih sienx dingc. Baulo gorngv, yie kaux Ziouv sienx dingc. Meih mbuo caux yie maiv oix maaih ganh nyungc hnyouv. Baulo nyei eix leiz ninh yietc sienx gorngv jiu-baang dongh ninh mbuo jiez gorn sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz. Ninh yaac sienx gorngv wuov deix maiv oix maaih ganh nyungc hnyouv eix leiz maiv oix mingh ndo wuov sienx ganh nyungc jaav nyei jauv, oix kungx oix sienx zien leiz hnangv. Naaiv benx yietc norm maaih lamh hnamv, weic ninh yaac fih hnangv nyei oix sienx dingc cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh tengx ninh duqv njoux. Cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh tengx ninh duqv njoux. Cuotv liuz sienx kaux Ziouv Yesu maiv maaih haaix dauh dorh mbuo duqv faaux tin-dorngh. Naaiv se mbuo nyei sienx fim, naaiv se mbuo nyei gorn-ndoqv dongh sienx dingc. Mv baac mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv aengx maaih jaav nyei leiz bieqc daaih. Hnangv Baulo fiev gorngv, maiv daan ninh hiuv dingc maaih Giduc mienh dongh ninh mbuo yaac sienx gorngv ninh mbuo sienx dingc maiv oix maaih ganh nyungc hnyouv mv baac maaih mienh jiuv lunc, jiu-baang maaih nyei. Setv mueiz da'10 yiemc, jiuv lunc meih mbuo wuov dauh maiv gunv dongh haaix dauh, zungv oix zuqc Tin-Hungh dengx zuiz. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo oix sienx longx ndongc haaix, oix sienx dingc ndongc haaix, Baulo nyei eix leiz ninh ganh yaac fih hnangv oix njaaux jiu-baang oix zuqc sienx dingc. Maiv gunv oix hnangv naaic mv baac corc maaih jiuv lunc nyei mienh daaih jiuv lunc hoic bieqc daaih yiem Giduc mienh nyei mbu'ndongx. Se lengc jeiv gorngv taux bieqc daaih yiem jiu-baang gu'nyuoz. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh oix dingc zuiz. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh maiv liouh jienv dongh jiuv lunc jiu-baang nyei mienh. Maiv gunv ih hnoi mbuo buatc taux nduov jiu-baang fai jiuv lunc jiu-baang nyei mienh corc kuh yiem kuh nyanc, mv baac setv mueiz mbuo zuqc hiuv gorngv Tin-Hungh oix dingc zuiz. Maaih Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic aac, Baulo gorngv jiuv lunc wuov dauh, maiv gunv haaix dauh, zungv oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Weic naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang, Tin-Hungh oix hnamv, oix liuc leiz, oix ziux goux, oix beu jienv. Haaix dauh jiuv lunc, Tin-Hungh oix dingc wuov dauh mienh nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, naaiv se benx Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv Yesu maaih sienx fim biux mengh cuotv yiem laanh hnamv laanh. Naaiv se longc jienv haic yiem taux jiu-baang nyei gu'nyuoz. Baulo duqv njaaux taux fai kuinx taux Gaa^laa^tie nyei sienx Giduc mienh, bun ninh mbuo maaih gorn-ndoqv longc jienv nyei se maaih sienx fim biux mengh cuotv daaih yiem laanh hnamv laanh. Naaiv gauh longc jienv jiex gorngv jiex gaatv fai maiv jiex gaatv. Maiv gunv jiex gaatv nyei leiz fai maiv jiex gaatv nyei mienh fai jiex gaatv nyei mienh, naaiv se maiv longc jienv ndongc mbuo maaih sienx fim biux mengh cuotv nyei fai maiv maaih sienx fim. Se gorngv Yiutai Mienh dongh ninh mbuo duqv jiex gaatv nyei leiz liuz, ninh mbuo zipv Yesu fai zoix yungz daaih longx aqv. Mv baac dongh maiv gaengh zeiz Yiutai Mienh, dongh benx Janx maiv gaengh duqv jiex gaatv nyei leiz, maiv qiemx zuqc mingh aengx jiex gaatv nyei leiz. Weic haaix diuc? Weic zuqc gauh longc jienv jiex se zoix yungz daaih sienx fim dongh biux mengh cuotv daaih yiem Ziouv Yesu Giduc naaiv longx. Dongh naaiv gauh longc jienv. Hnangv naaic i bung i guanh mienh hnangv haaix nor juangc jienv yiem jiu-baang, se dongh naaiv, se dongh sienx fim biux mengh cuotv yiem laanh hnangv nor hnamv laanh, kaux Singx Lingh jorm hnyouv laanh hnamv laanh, jorm hnyouv zuov Tin-Hungh nyei fuqv, zuov Tin-Hungh, sienx wuonv maiv bun nduov, yaac sienx dingc. Naaiv se longc jienv haic nyei gorn-ndoqv bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Fih hnangv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo Iu-Mienh nyei zuangx jiu-baang yiem haaix norm deic-bung, yaac fih hnangv nyei maaih sienx fim biux mengh cuotv yiem mbuo nyei maengc, yiem laanh hnamv laanh. Naaiv se longc jienv dongh ih hnoi mbuo oix gorngv nyei. Ih hnoi dongh Tin-Hungh oix biux mengh, oix dorh, oix tengx, oix mbuox mbuo Iu-Mienh jiu-baang se maaih sienx fim biux mengh cuotv. Mienh muoz-doic aac, mbuo duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz, meih hnamv mangc gaax ih hnoi meih za'gengh maaih sienx fim dongh biux mengh cuotv yiem meih nyei maengc fai? Yiem laanh hnamv laanh nyei jauv biux mengh cuotv dongh mbuo kaux Singx Lingh jorm hnyouv nyei, mbuo sienx wuonv mbuo nyei zien leiz, maiv bun haaix nyungc nduov mbuo, baeng mbuo, leih go zien leiz. Zien leiz se dongh mbuo zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Zien leiz se dongh mbuo sienx kaux Yesu duqv njoux nyei zien leiz. mbuo nyei sienx fim duqv sienx dingc Ziouv Yesu Giduc, maiv bun haaix dauh haaix nyungc daaih nduov daaih hoic mbuo nyei sienx fim fai jiu-baang. Weic naaiv cingx daaih tov Tin-Hungh tengx mbuo, oix buatc mbuo nyei Iu-Mienh jiu-baang jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh yaac hlo faaux yiem sienx fim nyei gorn-ndoqv. Naaiv cingx daaih haih dengv haih ceix duqv mbuo nyei maengc lingh wuonh. Mbuo yaac zuqc hiuv gorngv, haaix dauh dongh juv lunc Tin-Hungh nyei jiu-baang fai juv lunc sienx fim nyei gorn-ndoqv, Giduc Mienh, wuov dauh oix zuqc hiuv gorngv Tin-Hungh oix dingc wuov laanh mienh nyei zuiz. Weic naaiv mbuo oix zuqc faix fim, tov Ziouv Tin-Hungh tengx, mv dungx bun mbuo juv lunc Ziouv nyei jiu-baang, maiv dungx bun mbuo ceux lunc Tin-Hungh nyei jiu-baang, weic zuqc Tin-Hungh oix dingc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo lomh nzoih nzieqc zingx hnyouv daux gaux. Mbuo longc diqv dien ziangh hoc ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac daux gaux weic laanh nyei ziangh maengc. Tov Tin-Hungh bun mbuo nyei sienx fim biux mengh cuotv yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo zoux cuotv nyei jauv, hnangv haaix nor haih laanh hnamv laanh, hnangv haaix nor haih doix jienv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac za'gengh benx zien leiz, dongh ceix mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc. Yie mbuo ganh baamh mienh za'gengh mau haic, maiv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac. Maaih camv nzunc haih tuix bouc, maaih camv nzunc haih leih go Tin-Hungh, maiv haih sienx duqv wuonv. Yie mbuo sienx nyei jauv yaac maiv haih biux mengh cuotv yiem laanh hnamv laanh nyei jauv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yaac guangc zuiz. Tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx korv-lienh tipv qaqv dongh yie mbuo mau nyei ziangh hoc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh nyei Singx Lingh tengx yie mbuo haih jorm hnyouv kaux bangc Ziouv nyei qaqv, zuov jienv Ziouv Tin-Hungh haih jorm hnyouv laanh hnamv laanh. Tov Ziouv ganh korv-lienh bun yie mbuo haih nyei sienx fim haih sienx duqv wuonv, maiv zuqc nduov, weic zuqc hiuv gorngv maaih jaav nyei camv haic yiem naaiv ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Maaih ziex dorh mienh, maaih camv dauh zuqc Saadaan, zuqc mienv, zuqc zuiz nduov jienv, fai gunv jienv, hoic jienv, nzunc baav ganh nyei aapv eix nduov ganh haih baamz zuiz leih go Tin-Hungh. Ziouv aac, ih hnoi tov Ziouv ganh korv-lienh tipv qaqv, tengx korv-lienh yie mbuo dongh zuqc nduov nyei mienh muoz, bun ninh mbuo haih souv duqv wuonv, haih souv jiez sin daaih, yaac kaux wuonv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx, maiv dungx bun haaix nyungc jaav nyei zien leiz fai jaav nyei jauv hnangv bingv nor haih hoic zuqc zien leiz bun yie mbuo leih go Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie mbuo nyei sienx fim haih sienx dingc Tin-Hungh, maiv bun haaix nyungc nduov, maiv bun haaix nyungc haih ceux lunc, jiuv lunc yie mbuo nyei maengc fai sienx fim, ziux goux jienv Ziouv nyei jiu-baang yiem yie mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, ziex norm jiu-baang yiem naaiv Taiv deic, Janx-Lauv Guoqv, Janx-Zei Guoqv, Zong Guoqv caux Meiv Guoqv. Yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang dongh sienx Ziouv nyei mienh. Ziouv aac, tov meih korv-lienh ziux goux jienv, maiv dungx bun haaix nyungc za'eix, haaix nyungc mienh, haaix dauh mienh haih jiuv lunc Ziouv nyei jiu-baang. Yaac tov Ziouv ganh goux jienv bun yie mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh haih jorm hnyouv fu-sux meih, haih jorm hnyouv biux mengh cuotv yiem yie mbuo nyei maengc laanh hnamv laanh, laanh ceix laanh yiem jiu-baang gu'nyuoz. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Yie mbuo zorqv yie mbuo nyei maengc jiu-baang fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Ih hnoi gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuoqc naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.